Oh là là, familia. Alors, dans le cadre des grands poètes aujourd'hui disparus, je voudrais vous en présenter un qui, en son temps, a été vraiment un auteur à succès, qui a écrit beaucoup de textes très profonds, très romantiques, très poignants. Et cet auteur, c'est François Valéry. Alors François Valéry, pourquoi ce nom d'artiste? D'après ce que j'en sais, François, c'était un hommage à François Mitterrand. Et Valéry, bien entendu, Valéry Giscard d'Estaing. En fait, c'est un gars qui se mouillait pas trop, quoi. Voilà. Hein, on ne sait jamais de quel côté ça peut pencher. Là, au moins, on est peinard, on risque rien. Enfin bref, là n'est pas le sujet. Alors, il avait écrit il y a quelques années déjà, une chanson qui s'intitulait Aimons-nous vivants. Alors je voudrais vous la présenter parce que certains d'entre vous n'étaient pas encore nés à cette époque et sont passés à côté d'un grand moment, un grand moment tout court, tout simplement. Voilà, donc je voudrais vous faire découvrir donc cette chanson pour certains, vous la remémorer pour d'autres, hein, et puis surtout appuyer quand même la chose importante, c'est-à-dire le texte qui compose le refrain. Alors, je vous lis un peu le refrain comme ça pour que vous le saisissiez à sa juste valeur. Alors, aimons-nous vivants. N'attendons pas que la mort nous trouve du talent. Aimons-nous vivants. Enfin, en même temps, il vaut mieux, hein, parce qu'une fois mort, c'est un peu plus difficile. Hein. Enfin, bref. S'il faut danser, je veux danser maintenant. Aimons-nous vivants. Alors je reprends. Aimons-nous vivants. S'il faut danser, je veux danser maintenant. Aimons-nous vivants. Alors en fait, ils vont s'aimer deux fois. Et au milieu, s'il faut danser, je veux danser maintenant. C'est-à-dire qu'on peut se faire un petit tango entre deux coïts. Hein, c'est pas mauvais non plus. Voilà. Ensuite, aimons-nous debout. Ça, je dois reconnaître que c'est pas dégueu non plus. Hein. Contre un mur, contre un arbre. Enfin, ouais, il y a de l'idée. Faisons la paix, faisons l'amour entre nous. Oui, faisons la paix, faisons l'amour entre nous. Mais il vaut mieux faire l'amour entre nous, parce que sinon après, c'est plus l'amour, ça devient une partouze si on le fait avec d'autres. Hein. Enfin, bref. Aimons-nous surtout, pour ne plus jamais, jamais vivre à genoux. Quelle idée aussi de vivre à genoux, hein, fait bon. Aimons-nous vivants. Voilà. Donc je voulais quand même que vous touchiez un peu du doigt la sensibilité de ce texte. Voilà, ça peut parfois décrocher les larmes aussi. Hein. Non, j'ai pas dit de rire, j'ai dit des larmes. Des larmes, c'est. Non, je trouve que c'est quand même assez poignant comme texte. Voilà. Donc maintenant je vais essayer de vous faire une petite interprétation de cette chanson. Et puis, rendez-vous pour la prochaine rencontre culturelle. Hasta luego, la famille, et bonne écoute surtout. Bye bye. Soi-même, quand il n'y a plus aucune raison de le cacher. Comme une envie de rêver plus haut, de dire enfin les mots qu'il faut, les mots faciles qui ont le pouvoir de déranger. Et ce soir, je veux briser les ponts du silence, franchir le mur du son, le temps d'une chanson, aimons-nous vivants. N'attendons pas que la mort nous trouve du talent. Aimons-nous vivants. S'il faut danser, je veux danser maintenant. Aimons-nous vivants. Aimons-nous debout. Faisons la paix, faisons l'amour entre nous. Aimons-nous surtout.
jamais, jamais vivre à genoux. Aimons-nous vivants. On vient de larmes et de sourires, de mots qu'on n'a pas osé dire, Dieu que le silence est une âme qui fait souffrir. Combien d'amours inavoués, combien de passions condamnées, au nom de ceux qui ne pourront jamais en mourir. Mais ce soir, on va se dépasser, faire la fête, au nom de l'amitié, simplement pour chanter, aimons-nous vivants. N'attendons pas que la mort nous trouve du talent. Aimons-nous vivants. S'il faut danser, je veux danser maintenant. Aimons-nous vivants. Maintenant. N'attendons pas que la mort nous trouve du talent. Aimons-nous vivants. S'il faut danser, je veux danser maintenant. Aimons-nous vivants.